Halo sahabat Monikiyoi. Wow, Vespa manual teman-teman, Spiderman teman-teman. Oke teman-teman, kita jalankan teman-teman. Wow, nabrak teman-teman. Wow, apa nih teman-teman? Wow, ini ada Doraemon sebelahnya. Oke teman-teman, kita buka teman-teman. Kira-kira di baliknya ini ada apa teman-teman? Kita buka teman-teman. Wow, ada anak ayam teman-teman. Mantul. Wow, mantul. Teman-teman, kira-kira di sini isinya ada apa teman-teman? Kita buka teman-teman. Wow, apa nih teman-teman? Wow, mantul teman-teman. Ada mobil mini teman-teman. Mantul, dan juga ada stikernya teman-teman. Ada stikernya teman-teman. Ada banyak teman-teman. Oke teman-teman, ini ada anak ayam teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Ada banyak teman-teman anak ayam teman-teman. Wow, ini ada induknya teman-teman. Dan ini ada bolanya teman-teman. Kita buka teman-teman. Kira-kira isinya teman-teman. Mantul teman-teman. Ada kodok teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Ada kodok. Dan ini teman-teman, kita buka lagi teman-teman. Kira-kira ada apa lagi teman-teman? Wow, ada ikan teman-teman. Ada anak ikan. Ikan sat dut. Ikan sat dut. Ikan sat. Wow, mantul teman-teman. Dan teman-teman, wow, ini ada balonnya teman-teman. Kita pecahkan teman-teman. Kira-kira isinya apa teman-teman? Waduh, bentangnya jauh banget teman-teman. Isinya mana sih? Ini dia teman-teman. Kesini teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Ini dia teman-teman. Ternyata isinya ikan teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Mantul teman-teman. Ada banyak teman-teman. Kita masukkan semua teman-teman ke dalam kardus teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Ini dia ayamnya teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Ada dua teman-teman. Ada Doraemon dan ada Spiderman teman-teman. Ya teman-teman, kita jalankan teman-teman Vespa manualnya teman-teman. Aduh, nabrak teman-teman. Wow, ini ada lagi teman-teman. Ini ada bis tayu teman-teman. Wow, mantul. Ada bis tayu teman-teman. Mantul teman-teman. Ada warna merah, warna biru, warna kuning, warna hijau. Dan ini ada Doraemonnya. Wow, ini apa teman-teman? Kita buka teman-teman. Kira-kira isinya apa teman-teman? Wow, isinya ada kaktus teman-teman. Coba ke teman-teman. Kita nyalakan teman-teman ya. Isinya kaktus teman-teman. Kita nyalakan teman-teman. Aduh. Halo, nyala teman-teman. Mantul teman-teman. Goyang-goyang teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan teman-teman. Mantul, ada banyak teman-teman. Ada kaktus teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Wah, ini masih nyala-nyala teman-teman. Lebih baik kita matikan teman-teman. Teman-teman, kita matikan. Ini Spiderman dari teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Dan sekarang kita pakai Doraemon dan bebek teman-teman. Oke teman-teman, kita jalankan lagi Vespa manualnya teman-teman. Nabrak teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Ada topping ondel-ondel teman-teman. Kita buka teman-teman. Wow, wadah. Mantul teman-teman. Ada buaya teman-teman. Wah, buayanya mulutnya besar teman-teman. Kita buka teman-teman. Aduh, keras sekali teman-teman, buaya teman-teman. Kita coba buka teman-teman. Wow, besar sekali teman-teman mulutnya teman-teman. Wow, mantul nih. Ada satu lagi teman-teman. Kita buka lagi teman-teman. Wow, ada bola lagi teman-teman. Kita buka teman-teman. Apa sih teman-teman? Wow, mantul. Ada mobil mini teman-teman. Wow, kecil sekali teman-teman ya. Oke teman-teman, kita berangkat lagi teman-teman.
Kita masukkan dulu teman-teman. Kita masukkan. Ini kita masukkan. Ini kita masukkan. Ini kita masukkan dulu teman-teman. Ini juga teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Dan sekarang kita meluncur lagi teman-teman dengan memakai anjing teman-teman. Oke teman-teman, berangkat. Aduh, engkau teman-teman. Hup, berangkat teman-teman. Waduh, nabrak ondel-ondel teman-teman. Wow, mantap ondel-ondel. Ada ondel-ondel ini teman-teman. Wow, ada berapa teman-teman? Ada 4 teman-teman. Ondel-ondel warna merah, warna putih, dan warna putih lagi teman-teman. Ini warna merah teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Yuk kita nonton ondel-ondelnya. Wow, teman-teman, ada banyak teman-teman ondelnya. Ada 4 teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Hop, nah masukkan lagi teman-teman. Kita masukkan. Wow, ini ada balon teman-teman. Nah, kita pecahkan teman-teman. Kira-kira isinya apa teman-teman? Waduh. Wow, isinya ikan juga teman-teman. Nah, ada ikan teman-teman. Wow, ikan shark, ikan shark. Wow, mantul teman-teman. Kita masukkan teman-teman. Oke teman-teman, kita berangkat lagi teman-teman. Vespa manualnya teman-teman. Hop, berangkat. Waduh teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Ada ondel-ondel teman-teman. Ini ondel-ondel yang bisa dimasukin tangannya ke dalam teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Dan ini ada ondel-ondel ibu teman-teman. Dan ondel-ondel bapak. Dan sama lagi teman-teman, ondel-ondel yang bisa dimasukin tangannya ke dalam teman-teman. Mantul teman-teman. Wow, ini ada 2 teman-teman. Yuk kita nonton ondel-ondelnya. Nah, teman-teman. Wow, ondel-ondel bapak warna merah teman-teman. Mantul teman-teman. Wow, sepertinya sudah habis teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan teman-teman. Mantul teman-teman. Wow, masukkan lagi teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, mantul teman-teman. Teman-teman, sepertinya ondel-ondelnya sudah habis teman-teman. Oke teman-teman, sampai ketemu di video berikutnya teman-teman. Dadah teman-teman.